Eru skilaboð eins og mér seinkar aðeins? Þú ert æði? Eða á ég ekki kaupa í matinn áhættunar virði? Eru einhver skilaboð virkilega þess virði á meðan við erum að keyra? Megaðu ekki alveg öruglega bíða aðeins? Það engin tilviljun að notkun síma og annarra snjalltækja við akstur án handfrjálsbúnaðar skulu vera bönnuð með lögum. Í slíku broti eru háar sektir, enda fjölmörg alvarleg slys rakin til notkunar þessara tækja undir stýri. Ökumenn sem eru uppteknir við notkun farsíma skera sig úr. Þeir eru oftar en ekki með augun af veginum, gef ekki stefnuljós, rása til og eru með hugann við allt annað en aksturinn. Sein viðbrögð, einbeitingaskortur og tillitsleysi einkenna akstur þeirra og yfirleitt sést mjög vel hverjir þeir eru. Í raun líkast því að viðkomandi sé að aka undir áhrifum farsímans. Við skulum ekki tilheyra þessum hópi. Ökumaður sem les eða skrifar skilaboð á síma lítur af veginum í það bil 5 sekúndur. Það ígildi þess að ekið sé 111 metra yfir meira en heilan fótboltavöll án þess hort sé út framrúðuna þegar hraðin 80 km á klukkustund. Ef ætlunin að nota tæki til þess að skrifa og lesa skilaboð eða velja tónlist þarf að leggja bílnum á öruggum stað áður en það gert. Veldu og virkjaðu leiðsögn áður en þú leggur af stað. Öll notkun þessara tækja við akstur hættuleg og bönnuð. Hægt að stilla marga síma þannig að þeir trufli ekki aksturinn. Til fjöldi snjallforrita, appa sem hægt að hafa í símanum sem frelsa okkur frá fristingunni að nota tækið við akstur. Tjekkið á því. Snjalltæki frábær en stofnum ekki lífi okkar, barnan okkar og annara í hættu vegna ónauðsynlegra skilaboða eða samtala. Góða ferð.